Hello, je suis toujours Adrien Kousnapar et je suis déjà de retour. Pa ti pe atann sa. Et ce n'est plus le Punk Show. Je ne sais pas vraiment comment appeler ce show maintenant. Laissez vos suggestions dans les commentaires. Je n'arrive toujours pas à dire le mot suggestion correctement. Ah, la dyslexie. Bien belle maladie. J'aimerais parler de l'anonymat à travers Internet. C'est-à-dire, kan to tro kapon pou dir enn zafer an vre, donk to met li lor Facebook. Ou peu importe quel autre site. E to fer enn manier personn pa trouv to nom kan to pe fer sa. Mo pe get zot, bann emo choupix. Un grand philosophe du nom de Mo pa kone, un jour a dit : « Donne le masque à un homme et il ne dira que la vérité. » Ou enn zafer koumsa, hein. Mo pa kone, mo pa filozof. Ce qui veut parfaitement dire que si dimoun pa kone twa ki fer sa, to pou fer li. E se vre, si donn zot posibilite dir enn zafer san ki ena okenn reperkision, ba, zot pou fer li. E sirtou, zot kapav dir ninport kwa. Zot kapav dir kikenn zot kontan li, oubien zot kapav dir kikenn zot deteste li. E biensir, zot pou fer li parski dimoun pa pou kone zot ki'nn dir sa. Mo pa tro kone ki bi sa video la ena. Ça devient un peu trop philosophique à mon goût. Sa montre boukou lor natir bann dimoun, anfin. Majorite dantre nou, ba, nou kapon. Sirtou bann ki lager nek lor internet la. Wa, to pe gagn bate dime lor lagar, twa. Wa, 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 to gagn tape twa, hein? To pa ti sipoze vinn tap mwa zordi? Mo gagn enn anpesman, malad, mama pa'nn les mwa sorti. Me demin, se vreman bet e anplis, majoriterman, dimoun tro kapon pou dir kiksoz anfas. Zot pou fer li a distans, alabri, deryer zot lekran. Kan nou ti dan primer, nou pa ti kapon koumsa. Se pou sa ke, de mon avi, si to pena nanye de bon pou dir lor kikenn, ba, to pa dir nanye. E si vreman to ena kiksoz pou dir kikenn, ba, to al dir dimoun la anfas ou direkteman. Pa bizin to rakont sa to bann kamarad ki pou rakont sa zot bann kamarad ki pou rakont sa zot bann kamarad ki pou, et cetera, et cetera. E ankor mwin met enn stati lor Facebook. Bann dimoun ki like sa bann stati la, zot osi bann kapon. Si to'nn deza met enn stati koumsa, ou like e comment enn stati koumsa, to enn kapon. Wi, mo kone sa se mo lopinion, me to enn kapon. An bref, je veux dire que si to pa kontan enn dimoun, ba, pa pran li kont. E si to ena enn zafer pou dir li, ba, al koz ar li. Et le monde sera un tout petit peu meilleur grâce à moi, bien sûr. Merci qui ? Certains d'entre vous connaissent Ask.fm. En gros, c'est un site où tu poses des questions de façon anonyme. Et voilà quelques exemples de ce que les gens peuvent te demander quand ils sont cachés. Toutes les questions qui suivent viennent de mon compte. Toutes les questions qui suivent sont vraies. Première question, quelle partie du corps féminin te fait plus d'effet ? Bien sûr, mesdames, mesdemoiselles, la partie que je préfère le plus chez vous sont vos yeux. Vos yeux qui sont si ronds. Et vous en avez deux. Et ils sont très bien placés. J'adore vos yeux. Deuxième question. On a découvert mon secret. La troisième question, c'est : je ne comprends pas, je suis en français. Tu comprends, toi ? Ma réponse dit tout, je crois. Quelle est ta position préférée ? Open bracket, petit a, close bracket. J'ai répondu à cette question il y a 3 ans de cela. Je pense qu'aujourd'hui, j'aurai une autre réponse. Et la dernière question est : pourquoi es-tu beau ? Open bracket, petit a, close bracket. La dernière question, je l'ai peut-être mise dedans parce que je suis un petit peu narcissique. Et alors ? Voilà quelques exemples et il y en a tellement plus sur mon compte. Tellement pire. Si zot anvi, mo kapav azout sa alafin mo bann video, enn ti moman Ask kot mo lir zot bann konnri. Zot pena pou per, personn pa kone zot sa. E mo met enn link dan deskripsion pou ki zot trouv mo kont Ask e ki zot kapav poz mwa zot bann konnri zot osi. Mo kone zot anvi fer li. Mais sinon, c'est tout pour moi. Ok, d'accord, j'avais pas énormément d'inspiration, donc j'ai choisi ce thème. Nek donn mwa enpe bon tem de. Et très certainement, j'ai parlé de quelque chose qui va vous agacer parce que mo panse enn ta dimoun parmi zot inn fer sa bann zafer ki mo'nn dir la. Mais je suis ouvert à la critique. Suggestions pour les prochaines vidéos sur Facebook et dans les commentaires. E mo bizin nom pou sa emision la. Mo'nn panse, vi ki mo apel Adrien Kousnapar, mo bann inisial se AC, donc ça pourrait être le AC Show. Car, comme vous le savez, avec moi, ah, c'est chaud. Zot avi dan comment box anba e lor Facebook e bla, e bla, e bla, e bla. Mo poz telman kestion ki momem mo bliye ki mo'nn dimann zot, anfet. Mais sinon, à vendredi, peut-être bien. E mo pa tro kone kouma pou fini sa video la, donk bye. E to fer enn manier, un grand philosophe. C'est vraiment bête.